Bis, tati pocong bis. Aki aki, mumpung ijeh. Siti Pet. Ning jero Siti Pet. Kuwi. Iki mlaku terus. Pocong. Mbuh, demit apa iki? Mlaku terus ketemu ta? Eh, gitu. Ora. Iya apa iki bis? Ini jero Siti Pet lho, ket mau iki. Ora ilang-ilang. Yo, pocong iki. Siti Pet piro? Siti Pet. Perhatikan. Terekam Di Rame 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 apa itu? Bergerak sendiri, kenapa kamu datang hujan-hujan? Hujan, kau kenapa datang hujan-hujan? Hujan, kenapa kau datang hujan-hujan? Mantap. Jangan hujan-hujanan lah. Hujan bro. Ada yang datang bro. Bentar, Bu. Sebentar, bertambah maka ada. Aduh lah. Lah. Wow. Oh, lah. Ano yun? Wow. Klaseng. Huh? Wow, grabe to. Dito lang naman yun eh. Oh. Nakaban ako dito ah. Klaseng. Wow. Jadul. Lah, yang dilakukan identik. Oh, ngapa nang? Lah. Lah, nengok jadul. Lah, yang dilakukan identik. Oh, ngapa nang? Lah, Trah, tinggalin. Lah, lah, Lim. Lah, Yan. Lah. Tetay mo kayak dulu tuh. Wow. Grabe to. Yan, wala na. Oh, bilis ah. Ay, quedó lindo, ¿verdad? Grande el lugar. Esto ya, no tiene nada que poner. ¿Ves? Eso ya debe tener unos 3 kilos, ¿no? Mira el portón. Para, debe haber algún hinchando el bola ahí. ¿Qué pasó? No hay nadie, mira. ¿Qué hay? No hay nadie, chavo. Y se abre fuerte. Mira el portón, boludo. Agua bendita, urgente, chavo.